3 cellulari, dai, non vuole farà Meglio e basta, non c'è la quella, non mai Dove che andiamo? Ma... Ma io farei puntare a Dio Ma hai fatto appuntato? E' lì appuntato Vuoi andare del posto del king? Ma non c'è niente a Dio, vai Che qua dice? Poi si lamenta Non sa niente No, ma è il meme, è un meme, Dio Non c'è niente a Dio Non c'è niente a Dio C'è un cazzo a Dio C'è nessuno Ti odio Mi sono arrivato ancora più via sulla casetta Quella di un po' di Eh, percogliato, è un classico Ma trovo verso il mare, ci sta Oh, ragazzi, che carai ragazzi Ecco lì Eccoli C'è niente No, c'è qualcuno, che cazzo dici? Adesso muovi e dito un quarto due Entra una finestra, non si riesce, entra una finestra Non c'è mai muoio, c'è niente Vabbè, vieni Non c'è un cazzo però Guarda che scemo questo, guarda Ovviamente col pocico senza un cazzo di mitra Ho trovato... C'è qualcuno qua, mi sa, eh Combat, dammi combat No, cazzo No, cazzo Sarà un botto o perché sono veri questi? No, no, alcuni sono veri perché cazzo Sono tarati bene Sì, ma bisogna vedere se... Oh, chi è? Oh, io da dietro? Ma eri tu? Mi hai sparato? No Ma ero chi che sparava da dietro? No Ho visto i colpi, ho visto, cazzo Che cazzo è? Non ci sto capendo niente, sopra e sotto Non si capisce un cazzo Forse eccolo, eh Guardi, basta una master Eccolo Sono bot, questo, però Vabbè Spara, scemo, spara Ciao, rosanera Spara, scemo Scemoneta Spara, scemo Spara, scemo Spara, scemo Dica che c'era questo qua, non lo dici Ma cosa, oh? Ma che cazzo dice quello? No, non ce l'ha con me, infatti ce l'ho con me Tutto sempre con me ce l'ha, quindi Certo Vado? Vabbè, ma questo è un po' come il Ciccio Gamer che è composta, ragazzi C'è, non lo parlo Cazzo C'è Ma si, giocati insieme a capitolo 1, così E' un maledetto Non lo dica mai Non lo dico perché gli etroidi ma di sistema sempre finizio pochi Ma tu ti rendi conto che giochiamo a Fortnite dall'inizio di Fortnite? Ti rendi conto che giochiamo o no? Eh beh, io sono andato con le stiega Sto scufo Dio ca Mi ha rotto le palle C'è Non è che volto dopo eh Non c'è gioco C'è gioco Dio ca E' un po' come c'è E' un po' come c'è carpione che faccio la piglione? carpione che cosa ne fai la piglione? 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 che scemonito è la mente eccoci questo coso va vabbè io lo faccio per rendere fico ma scusatemi la roba i cose di dirà di là tu che giochi a salva il mondo mi puoi spiegare un po' come funziona? posso spiegarti ah chi? gli scambi qualche arma o qualche cosa come ti permetti a parlare la roba? gli scambi come ti permetti? ti spiego tutto basta che paghi ah ti pare sempre lì va a finire ogni volta mi dai tipo 10 euro all'ora e ti spiego come funziona serve il mondo ma sei fuori dio caro ma io è tutto gratis che cosa devo fare? porca putta adesso è l'unico al mondo coglione che fa tutto gratis ma quando mai? non ho fatto mai niente gratis ma scusa è l'unico coglione che fa gratis dio caro eh no ma certo questo era con tua moglie sia si si poi in privato basta che mi scrivi dai mi scrivi in privato eeeh ehi vada gli mandi l'iban e gli scrivi e già quello è buono fatto ma mi hai portato tramite email non lo siete pagati porca putta non lo so pagati non lo so pagati no fammi dolire ma è un privato eh? notate che guida l'androne è incredibile in privato adesso vi scrivete anche eh? hai capito lì eh? hai capito lì eh? hai capito lì eh? hai capito? guarda eh guarda eh guarda questa parte eh wow dai scepo ahah dai scepo dai sali spicciti non fanno montare non si potrà montare non si potrà montare diciamo che poi ho una fila io ragazzi eh vallà fallo mai fallo mai scusa un tippe dai un tippe fallo mai gatti ma di nera dio di dio eh eh abbonati al minino meno quello di te ti ha pieno la torretta lui aspetta no vabbè non gli stessi no i primi aggisti in merda stanno schifo oh mi hai dato a mangiare mi sa ancora quanto cazzo mangio quello? no quanto cazzo mangio il privato il venerdì no c'è un'altra cosa dai perché si blocca però nel palo di merda no ma tanto sono scappati dai sono qua sono qua sono qua sono qua proprio eh oh massacriamo di qua sparagli porca puttana mi scendo eh capito battuto uno eh oh e anche io mi sta inseguendo la paliera che non ci fanno di cariche no anche io che mi sparò la merda eh pompa altri colpiti in me non ci fanno di cariche oh qua mi fanno ammazzare che vuoi da me lo sta restando lo sta restando qua lo sta restando qua lo sta restando lì comunque tre colpi è fortissima puliamo delle mani senza colpi in carica oh io guarda che sto usando comunque l'arma quella nuova mi sto trovando bene sincero eh e gli fanno che c'è ancora il giro è andato pure guarda ma quello che ho battuto dove è andato scusi era qua dove è strisciato il maledetto capisco sparire un po' guardami ne mancano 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 le bomba adesso qua io vado addosso così va ho anche più colpi di pistolina ne ho tutto il suo errore lo sono scorse oh io l'ho spinto via guarda che ancora non è morti tutti quelli eh via qua c'è roba eh mancava una ne mancava eh era lì tipo prima adesso non so dove cazzo è andato ma gli scusi qua qua c'è uno scudo qua venga c'è uno scudo qua venga c'è uno scudo qua stavate per le schede di via lo butto devo stare col mio boy e stavate per le schede di via a me lo stanno in là sempre no c'è una pia che sono c'è che sono c'è provo vediamo se c'è no ma c'è un altro chiedi già a me non volevamo questa però non c'è una mitaglietta buona oh e no basta scriverli in privato oh sono geloso io eh e basta è mai fatto l'hai fatta bene dici cose lì eh cazzicca parte di meridio sai quante cosa ha fatto di nascosto quello lì eh non lo sai non lo sai è una mitaglietta è una mitaglietta però poi un altro bonte ma dove è andato quello lì scusa che ma voi l'avete ucciso voi l'ultimo per caso non so andro no sto chiedendo a damage no lì l'hai ucciso tu per caso no l'ho ucciso ma quello non lo sai che non lo so non lo insieme voi era talmente Nabokov che aveva seguito la tua andò che non riusciva anche a ammazzarmi io li ho ritrovato ma non riuscivo nemmeno a ammazzarlo pure tra l'altro io li ho subito ragazzi no ma quello proprio aveva ammazzarmi ero ritrovato che moriva non riusciva ad ammazzarmi infatti ci vediamo che erano scarsi questi un po' io non lo so e infatti non capivo era lì che ti guardava non so cosa stavo ah vabbè ti aveva preso la sprovvista ti aveva preso adesso e lo vado raga eh addio ah guarda posti questa capisco veramente guarda me ne trovo quattro davanti guarda eh dove cazzo me lo ascia la vista di adesso ma si possiamo anche farli animare quelle sono scarsissime comunque cioè si si quello è vero aspetta un'idea si si va a farli animare su me lì c'è la cosa eh c'è la chitarra è finita ma è finita fa di divertire ed è ancora lì eh l'altra faccia non si sa ma è andato è sempre in figa non si capisce un cazzo adesso deve muore addio eh è andata bene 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 si cazzo con le prugne non c'è una parola non c'è una parola non c'è una parola è finita è finita è finita è finita che faiò è finita ah cazzo vai hai scelto a cazzo che fa ah dove andiamo boh andiamo qua sulla casuccia oh sono i bot uccidiamo tutti i cazzo che facciamo mentre siamo qua dove cazzo so i cazzo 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 abusiare troppo di sta parola ci bannano pure su ci bannano pure su Twitch ecco cioè i batteri sono questi cavali in PC i giocatori questi qua cioè quelli che non giochi eh ma ma no è passata la moto tutta velocità è senti eh v'a detto che mori avevo pure detto però che cazzo sta facendo e roba si è il ramosello addio eh si è morto sono postato ma c'è un botto qua bloccato nell'acqua ma che cazzo c'è va bene ma dove cazzo c'è andato a prendersi il caffè ha parlato ma non c'è si comunque va bene ma ci ha mutato addio dietro ora te lo stiamo dicendo ma dove cazzo c'è andato gli occhi è un peccato sono belle armi ciao ue non guarda l'italia ho dovuto fare una cosa diciamo molto voglio oggi no ma adesso stai sono troppo distante in realtà si si potrebbe però si con 18 medici io c'erano 3 medici c'è andato via è un altro discorso va bene non ciao sono max ma che spara così ma se tu devi spare così c'è il bordello lì madonna mi spamo bene madonna ho fatto esplodere tutti madonna ho fatto esplodere tutti ah quella è morta non è facile sparare questa arma qua comunque da lontano ti mi ha uccido ma che a fianco a me non è che me ne sono accorto non è che era un coglione questo sono ribaltati coglione approfitta no è sceso questo qua ah vuole uccidermi vuole uccidermi questo è sceso ah gli frego la macchina però è un scemo che ha lasciato la macchina no non è morto c'è il bordello bravo che è che l'ha ucciso non l'hai ucciso tu l'ho fatto ma quanta gente c'è un altro ce n'è oh merda oh stai massacrando quelli guanti madonna mi ha massacrato i 15 di vita mi ha lasciato no ma c'è altra gente dove sono andata a fine no non ci voglio credere no gli aspetta che c'è gente no ma poi con il pompa a tre colpi non si può vivere vieni qua aspetta lì che mi devo curare non si può vivere con il pompa a tre colpi e vieni mi incontri intanto se c'è da qua ma c'è gente anche da me porca a portare a vedo un cazzo con le scintille di merda raga ma vaffanculo merda sono veri anche queste no mi sta tutta la porca via vieni qua oh c'è uno nascosto qua il goku di merda fregato oh venite che c'ho lo spumante oh merda c'è uno l'ho ucciso dove è andato mi sa che non era un bot questo tra l'altro oh venite venite che c'ho lo spumante è bello no la safe eh setta ragazza invece lo è safe porca puttana dove è l'hai inciso? si si è aperto ma ci si è aperto non c'è nessuno no no non c'è nessuno appena è dato via è scendito oh è qua davanti uno ah era sassi questo era il pesce pensati non credo c'è la bellezza oh ma qua c'è pieno di ma quello non è vero mi sa quello che spara i botti dai ma oh ma mi ha smirato la da sola la marma mi ha smirato guarda che quelli la sono veri forse vogliono gli animali meglio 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 non lo so c'era uno vero che è scappato eccolo è lui quello che ti dicevo io ma tu mi scassa la macchina con i pugni ma fanno pure ma tu hai quelli morti di ballerina eh dammi il canto dai eh dammi il canto io ho scassa io ho scassa ma io ho capito ma streami tu? o se no mi hanno tentato a go se streami o no sta tornando eh no ma io non muore mai però è cozzista eh no dai dietro li attenta stanno sparando pure da dietro un po' fuori che cazzo di macchina è giusto oh no eh lo so prima io gli sparo a tutto non me ne frega un cazzo guarda eccola già quella di prima no l'ho preso un po' l'avevo preso un po' oh merda guarda quello che mi spara da lì guardalo ma dove sei? muore muore ma anche che in realtà è qua aiutalo lì Ariandro ma c'hai il kit? si ce l'ho si porca puttana se vuoi dentro noi moriamo no non muoio c'ho il kit anch'io usa il kit subito se no si è morta forse bene animate ragazzi ha fatto tutto eh però c'è non è che possiamo fare tutto eh dobbiamo passarci niente in realtà che lì è ancora vivo è pazzesco eh l'ho salvata io cerca non muore mai eh e di tu mica la cura mettiamoci in posizione così hai un altro kit lea vieni qua che te lo do te lo tiro devo iniziare ma siccome devo cambiare la scritta grafica sto aspettando stanno lì io l'ho visti eh più o meno lì si chiude lì dopo qua eh eh infatti quanti siamo scusa siamo otto in otto due squadre siamo eh sono qua più o meno cioè non so dove ti presci oh eh ci ha visto ci ha sentito aspetta che vabbè vabbè pusciato quella qua io l'ho sbalzato via sta piondo la macchina vai via la macchina eh no eh no l'ho battuto vedi eh però c'è un altro quella macchina aiutami l'ho battuto sulle macchina la battuta io pensavo che ero tipo un usato lì come esplode quella macchina di merda lì lì la battuta la battuta lì no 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 lì un colpo dito un colpo dito un colpo dito un colpo dito è difficile Diffici è pigliato così eh Dai te l'ho colpito un po' No lia L'ho quasi ucciso lia porca puttana no Guarda che anche quello l'ho quasi ucciso nella macchina Merda Spacco la macchina del cazzo No chi è? Bastardo messo E' una succuba cazzo E' una succuba cazzo E' una succuba cazzo Queste macchine di merda Vedi come fa a colpirmi? No Così mi uccide No mi ti ho preso un po' di vita Terra Guarda ho preso un po' di vita Questa cazzo di macchine madonna E' una succuba cazzo di macchine E' una succuba cazzo di macchine E' una succuba cazzo di macchine E non muore mai Dove è andato? E' scemo questo Bravo scemo No ma c'è un altro ancora da qualche parte No ma ci sono due No ma ci sono due L'ho preso un po' E' una succuba cazzo E' una succuba cazzo Spondaglia con la macchina del cazzo Spondaglia con la macchina del cazzo E' una succuba cazzo Sì Aaaaaaaah Buono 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 Buono